Hai, jotono no lamsogo ani YouTube channel o, The Kokborok Disclosure norok nai tongo. Ani slai okra tei ani takhuk bukhuk, ani bayapsong jotono no ang lamsogo ani channel o. Hinkhe tini ang norokni thani kaisa kokno sana hinwi phaio. Abo wngkha chini dophani kokno, tamni hinkhe kwbangma ano comment o saka, "Nwngbo dophani kok nini YouTube channel ni bisingtwi sadi," hinwi, hinkhe angbo chini dophani kokno ani YouTube channel ni bisingtwi sanani hinwi phaikha. Hwnkhe tini ang obono ani dophani borokrokno sanani muchungo, chwng thansa wngnani kok. Jotono chwng sao chwng thansa wngnani kok. Phiya chwng thansa bahai khe wngnai? Tini political party no nai thangkha hwnkhe IPFT o da, Tipra Motha o da, INPT o da, BJP o da, CPIM o da, Congress o da, kwbangma chini thani swngmung phaio. Phiyaba ang sanani muchungma kha omo se, chwng thansa political party bai ta sinijak di. Political party o chwng thansa wngnani nango thik no, phiyaba chwng puila thansa hinwi sinijaknani hinkhe chini kaisa dopha o se chwng Tiprasa hinwi puila sinijaknani nangnai. Bahai de chwng wanjwi rokno nugo, borok bo puila wanjwi hinwi sinijago, wanjwi hinwi sinijagwi se borok chini borokno attack khlaio. Chwng khe tamo, chwng Tiprasa kiching Tiprasa se chwng political party o se chwng thansa hinwi siniwi attack khlai laio. Bo khe Tipra Mothani, bo khe IPFT ni hinwi. Chwng khe political party o se thansa sini laio. Phiya borok khe aro ya. Borok khe borokni borok wanjwi. Puila wanjwi no se borok thansa sinio. Aboni bagwi ang sanani muchungo, chwng political party o puila thansa ta sini di. Puila chwng thansa sininani hwnkhe chwng Tiprasa. Chwng oro Riyang tongwi mano, Jamatia tongwi mano, Kaipeng, Koloi, Molsom, Murasing, Debbarma, bebak tongwi mano. Phiyaba chwng puila Tiprasa hinwi se chwng sini laina nangnai. Tiprasa hinwi sini laimani ulo hwnkhe se chwng phiyokjaknai. Tabuk thansa. Chwng thansa hwnkhe chwng phiyokjagwi mano. Baksa borok chini Tiprasani bising o kokno poito khlaiya. Wanjwi rok kwbang wngwi thangkha, chini Tiprasa kom wngwi thangkha, kisa wngwi thangkha, chwng bahai khe wanjwi rokni slai chwng kwplai wngwi mannai? Chwng bahai khe chini manthai sokthai rokno mannai? Phiyaba ang sanani muchungo, norok swngcharni laibuma rokni kothoma rok khna kwnai hwnwi ang kha khlaio. Romdi kaisa, for example, Mahabharat. Mahabharat o norok khnakha. Arjun song khe pas bai tei ayang o borok choba khlaimani, borokni jaitino borokni sandai, borok hwnkhe 100 putur 1300 nati hinwi chwng khnao. Phiyaba aswk bai thangya, teibo kwbang borokni phaisingo hwnkhe. Phiyaba sabo kwplai wngkha, chwng kothomano naikha hwnkhe saimano Arjun song kwplai wngkha. Tamni bagwi? Borokni thani o thansa tei kubui tongo. Aboni bagwino sana muchungo chwng phiyokjaknani hwnkha hwnkhe chwng thansa tei kubui tongnani nangnai. Chini thani kubui kwrwi, chwng kiching chwng dopha kaisa chwng attack khlai laio hwnkha hwnkhe chwng bahai khe phiyokjaknai ba? Wanjwi rok to chwngno naisigwi se mwnwinai. Chwng kiching chwng se attack khlai lai tongo. Chwng belai kheno kha khambo, chwng kiching chwng se nok rok hor laio. Chwng kiching chwng se bulaiwi, phikung phatir laiwi, mokol phatir bulaiwi, bwsak phatir laiwi, hospital rogo khiklai toni laio. Obo wngkha chwng kiching chwng durbol, chini phan komi ri tonimani se. Wanjwi rokno hwnkhe chwng mungsa khlai manya. Tini o Biswajit Debbarma takhuk, chini takhuk okra, bo sal kwthang kwthang bui butharjakmani justice maya, aborokno twi khe khorang tisanani takbo rwngya. Khorang tisabo chini kunu justice maya. Hwnkhe ah jaga o borok Tiprasa hinwi se chwngno bu. Borok kunu aro political party no naharwi buya. Aboni bagwi borokni thansa hwnkhe tamo dopha se borokni thansa. Chini thansa hwnkha hwnkhe chwng khe political party o simi se chwng thansa hinwi tongo. Obo belai kheno ang chajakya. Puila chwng thansa wngna nangnai chini dopha. Attack khlai laimani no chwng mwthakna nangnai. Hai khe chini dopha belai kheno lachima singcha. Tei kaisa kok sanani muchungo, chini Tiprajwk bwrwi rok wanjwi dopha bai kaijakmani bo ang belai kheno kha khamo. Hwnkhe tamni hwnkha hwnkhe wanjwi dopha bai kaijagwi thangkhe chini borokni to borok komi thango no, tei abo simi ya tabuk kaijak thanani jaiti gusti phano wngkha, tei bini nok nukhungni borok rok bebakno wanjwini support aro thango. Tei wanjwi rokno borok erio, tei wanjwi rokno phan rwo. Chini Tiprasani joto kok wanjwi rokno khulogwi saio, chini secret kok rok. Aboni bagwi oborokno bo belai kheno mwthangna nangnai. Chini Tiprajwk sikla sikli rok bo chini Tiprasa chwla kwbangmano tongo kwrwng, kwbangmano tongo kaham. Joto borok to hamya ya. Hamya hwnkhe to bongni dopha bo tongo, kaham bongni dopha bo tongo. Phiba chini dophano nai hamjaknani wngthun hwnwi ang obo bo kaisa koio. Tei kaisa chini Tiprasa rokni phan komiwi tongo, chini Tiprasa rokni thinang wngkha sikla sikli, chini Tiprasa rokni sikla sikli wngkha chini thinang. Phiya chini Tiprasa rokni sikla sikli rok tamo khlai? Tabuk sana muchungo drugs rok nawi chwng kwbangmano umor soksukyawi chini Tiprasa chwla sikla rok, bwrwi sikla rok thwi tong. O belai kheno kha khammani kok, tamni khe chini dophano durbol khlaiwi tongo. Chini dophani sikla sikli rok se thinango chobani sengkrak wngnani tongmani, phiyaba chini dophani sikla sikli rok umor soksukyawi thwi tongo. O belai kheno kha khammani kok. Aboni bagwi joto okra chakra tei ma phasongni thani bo koyo tei ani sakchalani bayap songno bo koyo. Omo hai drugs rokno mwthaknani wngthun tei okra chakra rokbo abono jai khlaiwi aboni against o kaham khe motivation rwnani wngthun hwnwi ang koijao. Tei abo simiya chini leader okra tei chini dophani bagwi samung khlainai rokni thani bo koyo, abono bo kaham khe protest khlainani bagwi ang koijao. Hinkhe paithago sanani muchungo tei kaisa chini okra chakra tei ani takhuk bukhuk joto swrwngnai rokni thani education, chwng education nango, chwng swrwngmung lekha pora nango. Lekha pora ni jarwi se chwng tabuk taisa chwng chini manthai soktaino bujinani sio, chwng thansa wngnani rwngo. Agio chini lekha pora kwrwi phuru chwng wanjwi rokni tola teibo tongmani, tabuk lekha pora ni bisingtwi se chwng taisa kuchugo kanani chini manthai soktai rokno sannani rwngwi phaio. Aboni bagwino joto ma phasongbo nijini bwsarokno kaham khe lekha porao guide rwnani nangnai. Tei chwng swrwngnairokbo kaham khe lekha porao guide rwnani, kaham khe swrwngna nangnai, hinkhe se chwng chini thinango chwng sinai, chwng wanjwi rokno mechennani chini phan phainai, chini fight khlainani chwng rwngnai. Lekha pora kwrwi hinkhe chwng bebakno butuao wngwi tongnai. Lekha pora rwngmani bisingtwi chwng sichao. Aboni bagwi ang abono koyo tei kok kolok sanani thangya, chaya sajakma tongkha hwnkhe jotono nakar sano, tei ani takhuk bukhuk song norok ani video no tumungno chajagwi tongkha hwnkhe norokno ang tei koyo like khlaiwi norok je kwtal phainai rok subscribe khlaidi tei ani video no tini o video no chajagwi tongkha hwnkhe share khlainani bagwi ang koyo joto Tiprasani thini share khlai rwnani bagwi tei tini ang chaya sajakma tongkha hwnkhe nakar sano. Jotono no hambai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk kolok wngwi tongthun, chwngno chini snamnaisa Ishwar chwngno phiyok jasithun, belai belai kheno hambai.